Jo laso video lang ra nangning chibi tha, kopisi alangli kaningje ma. Aka ahokpet ahokpet alam si kaningjelo, lasi anuttin ta arju ra ning chibi tha laso alam dei. Lang tha laso video. Sopinso aphansi pachor-iro, kama kalanglo, pachor-iro, lasi solo atum ta laso akeheno asai ke choklo ikponoi. Lapen nanglitum nangchoi choi atum tema, kali ta kalanglo. Achoi do ape do ko nangtum chinghon he ma. Pi apotlo rat aphan atum lahai si pachor-iro paklang rong ke. Chokche mati laso asai ke. Lasi nangtum lapen pote nangchoi choi atum ke dano nangtum social media along lahai si post are, lahai si paklang are ke kopi ale lo nangtum kelong ke. Bujilo bo, so-arlo atum ta jo. Aning kamatha atum mesen pulote lasonsi lam keme kethan than jo. Aning heno dak atum pulote cheplang tap, cheplang pru, klem tap, klem pru, api apo a-ik, don ra puriar aphan si matha thekpin ta lason cheplang hai. Lasi anuttin ta laso video share tha. Dei.